Estrutura Partidu União Democrática Timorense ka UDT, husi munisípiu 12 inklui RAEOA, fó apoiu tomak ba Prezidente Partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão, atu lidera governu da-sia ne'ebé atu forma husi koligasaun foun kompostu husi Partidu CNRT, PD, KHUNTO, Frente Mudansa, PUDD, no UDT. Sekretáriu Ezekutivu no órgaun feto UDT, no órgaun juventude UDT hateten, únika líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão mak bele rezolve situasaun polítiku iha rai-laran ne'ebé la'o durante tinan 3 ona. Estrutura Partidu UDT hato'o sira-nia apoiu ne'e hafoin partisipa konferénsia estraordinária Partidu União Democrática Timorense iha sede nasionál UDT, Palapasu, Dili. Lori estrutura tomak nia naran, ami fó apoiu másimu ba ita-nia na'i-ulun, liuliu ba ita-nia Prezidente CNRT, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, atu bele kaer ukun ida-ne'e sai nu'udar Primeiru-Ministru ba governu ba dala sia nian, atu nune'e povu mós bele sente hakmatek, povu nia moris bele sente bele asesu ba buat balu ne'ebé mak durante povu halerik, tanba povu iha baze ne'e susar la halimar, liuliu buat ne'ebé mak durante ne'e sira promese ba povu maibé la realiza. Konsellu Ezekutivu Munisípiu Manufahi, UDTista, fó fiar tomak, no mós apoiu tomak ba desizaun Konsellu Superiór Polítiku UDT nian hodi hola parte iha koligasaun, hodi forma governu konstitusionál da-sia, no mós fó konfiansa tomak ba Prezidente CNRT, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, hodi tuur hanesan Primeiru-Ministru. Atu nune'e bele hakotu tiha impase polítika ne'ebé iha, tanba desde prinsípiu UDT nia hanoin ne'e atu salva povu. Husi reprezentante munisípiu Lautém nian, ohin ami mai iha ne'e atu reafirma koligasaun UDT ho CNRT ninian, hodi hapara impase polítika iha Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. No ami iha baze, ami nafatin servisu ho inan-aman sira, hodi fó informasaun kona-ba polítika UDT ninian. Ami prontu, ami iha UDT Lautém ninian prontu hotu-hotu fó apoiu koligasaun ba CNRT, halo koligasaun CNRT hodi hapara impase polítika iha Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Estrutura Partidu UDT sira-ne'e mós kompromete sei hala'o polítika Partidu UDT nian iha munisípiu, nune'e bele hametin liután estrutura partidu nian iha kada munisípiu. Almeida dos Santos, Maxi Fraga, GMN.